بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد. Дерс кӏуам зэхуэсхам къедгъэжьа псалъэмакъым а псалъэм пыщэжыну Алыхьым жиӏэщтмэ. Дерс кӏуам зи гугъу тщӏар щӏэныгъэра, нэхъ пэжу жыпӏэмэ щӏэныгъэншагъэра, щӏэныгъэншагъэкӏэ е щӏэныгъэншэу зыгуэрым хэпсэлъыхьыныр, зыгуэрым зепщытыныр. Мис ар абы и шынагъуагъэр, ар зэрыгуэныхьышхуэр, абы къыхэкӏкӏи абы щӏэныгъэлӏхэр, имамхэр щышынэу, гузавэу зэрыщытар. Мис ар къэтхьа, зэпкърытха. Щӏэныгъэ щыжытӏэм дей мыбдеж къидгъэкӏыр дин щӏэныгъэра, дин щӏэныгъэра. Дин щӏэныгъэм теухуауэ зыгуэр жызыӏэр Аллаху Тэхьэлам и цӏэкӏэ псалъэура. Мис мыра Алыхьым жиӏар, Алыхьым жиӏар. Мис мыра жэуап зэрытхьыжынур, Къемэт махуэм къызэрыщӏэупщӏыжынур щыт хуэдэура. Ар зи нэгум щӏэтыр гузэвэну, дауикӏи. Арат щӏэгузавэу щытар икӏи ар япэ ита. Аращ зыгуэркӏэ упщӏэкӏэ зыкъыхуагъэзамэ, сэр мыхъум мобы еупщӏ, жиӏэу нэгъуэщӏым дей игъэкӏуэжу, ар зигъэкӏуэжам нэгъуэщӏым дей игъэкӏуэжу апхуэдэурэ къекӏуэкӏыу зэрыщытар. Хащӏыкӏ пэтрэ, ящӏэ пэтрэ итӏанэкӏи жэуап ямытым апхуэдэу къахуихуа мис а Саид ибн Джубейр. Ара? Аратэкъэ щыта? Тӏэлакъ ӏуэхум теухуауэ зыри жиӏэу щытакъым. Зыхимыщӏыкӏ. Абы хэмылъ пэтрэ, гурымыӏуэ абы хэмылъ пэтрэ итӏанэкӏи зыри жиӏэу щытакъым, жаӏэ. И щхьэусыгъуэр зыгуэркӏэ а зэщхьэгъуситӏыр зэхуэхьэлэлу сэ хьэрэм Хьэрэм зэхуэсщӏмэ, е зэхуэхьэрэму хьэлэл зэхуэсщӏмэ, жиӏэу мис абы щхьа гузавэурат. Мис апхуэдэ щапхъэ куэд къэтхьа мыкӏэ диным щӏэныгъэншагъэкӏэ хэпсэлъыхьхэм, мис модэ ӏуэхухэм и дей ар наӏуэ щохъу дэри икӏи псалъэм и хьэтыркӏэ акъидэ ӏуэхуу къыхэдгъэща акъидэм нэхъ хэхауэ мащэм дей къыщыхъу, къемэт махуэм къыщыхъуну мокӏэ къэдэр ӏуэхур, абы и щапхъэ къэтхьа. Сыт нэгъуэщӏ дэ тхылъ къудейкӏэ ӏуэхур зэрызэфӏэмыкӏыр ари къыхэдгъэща. Абы и щапхъэу къэтхьар мис дохутыр ӏуэхум ехьэлӏауэ тхылъ дапщэ тхауэ щыӏэ. Тхылъым и мызакъуэу апхуэдиз передачэ жыпӏэми, нэгъуэщӏ жыпӏэми, журнал жыпӏэми, сытми куэдри егъэлеяуэ щыӏэ, ауэ итӏанэкӏи абыхэм еджэхэмкӏэ, абыхэм еплъхэмкӏэ цӏыхур дохутыр хъуӏым. Дохутырым дей кӏуэни къагъанэкъым, сымаджэщ къызэӏуахыни къагъанэкъым. Абы ещхьыркъабзэ мы диным и ӏуэхур зыкӏи къыщхьэщыкӏкъым. Тхылъ щыӏэ щхьэкӏэ щӏэныгъэлӏ щыӏэ хъуакъым. Ара бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и хьэдисми къикӏрэ япэ дыдэу къэтхьауэ щытам. Аллаху Тэхьэлам и щӏэныгъэр цӏыхухэм я гум къиӏэбурэ дрихьеижым, атӏэ щӏэныгъэлӏхэр зришэлӏэжурэ щӏэныгъэр икӏи и дей ехьыж. Къикӏыр сыт щӏэныгъэлӏ щымыӏэжмэ, а цӏыхур щымыӏэу щытмэ, щӏэныгъэри щымыӏэжмэ, дауэдиз тхылъ щымыӏамэ, дауэдиз тхылъ тхылъ кӏапэхэм щӏэмылъауэ щыту щытмэ икӏи. Мис абы щхьа мис ауэдэ ӏуэхур зэрышынагъуэм щхьэкӏэ мис модэ шэртхэр хэлъын хуей утыку къихьауэ псалъэ цӏыхум жаӏэр икӏи щӏэныгъэлӏхэм къыхагъэщауэ щыӏэ. Шэрт ар куэд мэхъу. Нэхъыщхьэ дыдэу абы хэлъыр псалъэр ар гурыӏуэгъуэ дауикӏи, диным теухуауэ псалъэм зыгуэр къыбгъэдэпхын папщӏэ, езыри псалъэу утыкум итыфын папщӏэ, муслъымэну щытын хуей жаӏэ. Мымуслъымэным диным теухуауэ зыгуэр бгъэдэпхыну фэтуа гуэр хьэлэл хьэрэм теухуауэ, къемэт махуэм жэуап зэрыпхьыжын теухуауэ ухуиткъым. Лӏо ущӏыхуимытыр. Дзыхь, дзыхь хуэпщӏ хъунукъым абы. Жыпӏэмэ, тхьэшынагъэ, тхьэшынагъэ хэлъым. Тхьэм щышынэу къэзыгъэувыӏэн гуэр бгъэдэлъым абы, ара? Аращи, ӏуэхур зэрыщымытым хуэдэу къыбжиӏэнкӏэри хъунукъым. Диныншэм ара? Диныншэ къэгъэнауэ, дин хэлъ пэтрэ, муслъымэн пэтрэ фасикъыу щытмэ, фасикъыу щытмэ. Фасикъыр гуэныхь къызыфӏэмыӏуэхуу зылэжь цӏыхура? Гуэныхь къызыфӏэмыӏуэхуу зылэжьра? И емыкӏуу зылэжьра? Тӏури зэхэлъщ. Уэрамыщхьэм щилэжьыну цӏыхухэм къыдалъагъуу, мыр емыкӏущ жаӏэ пэтрэ, итӏанэ икӏи ар къыфӏэмыӏуэхуу уэрамым дэт цӏыхур абы щӏэныгъэ бгъэдэхыну хуэфащэкъым жаӏэ. Ара пэтрэ абы ухуиткъым, мыр мыбы муслъымэнагъ лъэпкъ ӏуэхум щыщыӏыхэ. Ар гурыӏуэгъуэ. Етӏуанэ шэрту балигъыу, цӏыху балигъыу акъыл зэтет иӏэу щытын хуей, ари гурыӏуэгъуэ. Ещанэ шэртыр иджыпсту жысӏара? Фасикъыу щымытын жаӏэ. Фасикъыр а гуэныхьыр къызыфӏэмыӏуэхуу зылэжьрэ. Еплӏанэрей шэртыр сыт? Щӏэныгъэра? Щӏэныгъэ бгъэдэлъын хуей утыкум къиувам уедэӏуэн щхьа езыри псэлъэну хуит хъун папщӏэ. Щӏэныгъэри ар сыт хуэдэ щӏэныгъэ, дэнэ нэсауэ щытын хуей? Къурӏэныр къапщту щытмэ, абыи хэхауэ мис мыхьэр ищӏэн хуей абы ехьэлӏауэ жаӏэ. Къурӏэным сэ сщӏэрэ драхьеижа, къагъэнэжа, мис а ӏуэхухэм хищӏыкӏыу. Къурӏэным бзэ и лъэныкъуэкӏэ мутлакъ, мукъэйед, хъас, гьам жиӏэурэ ӏэджи къокӏуэ абы. Зым дей нэхъыбэ къыщиубыду, а нэхъыбэр нэгъуэщӏым дей щызэхуишэжу зэуэдурэ ӏэджи хэтси, мис ахэр ищӏу жаӏэ. Хьэдисым укъакӏуэмэ нэхъ гугъуж мэхъу ӏуэхур, абы щытмэ хьэдисым къэзыӏуэтэжар пщӏэн хуей, хьэдисым и пэжагъыр пщӏэн хуей, Къурӏэным и ӏуэхум гурыӏуэгъуэ абы ехьэлӏауэ Къурӏэн псори зэрыщытынур къызэрытлъэӏэсар дощӏэри, абы дылъыхъуэжын хуейкъым, ауэ хьэдисым, хьэдисыр апхуэдэу щыткъым, хьэдисыр хэт къэзыӏуэтэжар, сыт хуэдэ тхылъ? Абы адэкӏэ нетӏэ жытӏа ӏуэхур иджы мутлакъ, мукъэйед, гьам, хъас жиӏэ, драхьеижа, къэнэжа, нэгъуэщӏ мис ахэр икӏи а хьэдисым ехьэлӏауэ пщӏэн хуей. Нэгъуэщӏи а цӏыху утыкум къигъэщӏауэ псалъэ муфтий, фэтуа зыхужаӏэм и шэртӏу щӏэныгъэлӏхэм къыхагъэща, щӏэныгъэлӏхэм я зэхуаку зэтемыхуэныгъэ къэхъуахэм хищӏыкӏыу щытын хуей жаӏэ. Зэтемыхуэныгъэ къэхъуа еплъыкӏэ щыӏэхэм хищӏыкӏыу щытын хуей. А еплъыкӏэхэр имыщӏэу щытмэ, езым ищӏэм нэхъ пэж щымыӏэ и гугъэурэ псэлъэну, ауэ езым ищӏэм нэхърэ нэхъ пэж, нэхъыфӏыж зыщӏэ нэгъуэщӏым бгъэдэлъу къыщӏэкӏынкӏэ хъуну. Мис ар имыщӏэу щытмэ, ущигъэнэнкӏэри хъуну. Ара хилафым а зэтемыхуэныгъэм хищӏыкӏын хуей жаӏэ. Нэгъуэщӏи муфтийм и шэртӏхэм хабжэ цӏыхур къыфӏэмыӏуэхум, мис а къыфӏэмыӏуэхуныгъэ гуэр ӏуэхум хэмылъын жаӏэ. Къыфӏэмыӏуэхуныгъэ гуэр ӏуэхум хэмылъын. Ар дауэдэу? Псалъэм и хьэтыркӏэ зыгуэркӏэ уеупщӏауэ щытмэ, абы и дэлил нэгъуэщӏыр къилъыхъуэнрэ и щхьэ емылӏалӏэу занщӏэу занщӏэу жэуап къыуету е нэхъ тыншыр, нэхъ тыншыр къыпхухихыу, нэхъ тыншыр къыпхуигъуэту. Абы и гугъу тщӏынукъым, жымыӏэ нэхъ тынш жиӏэ. Нэгъуэщӏыр лӏо абы хабжар шэртӏхэм? Щӏэныгъэм и закъуэкъым цӏыхум бгъэдэлъын хуейр жаӏэ. Атӏэ набдзэгубдзаплъэу щытын хуей, губзыгъэу щытын хуей, цӏыхухэм я бзаджагъэм хищӏыкӏыу щытын хуей жаӏэ. Мис ар икӏи Аль-Джувейни жери щыӏащ щӏэныгъэлӏышхуэ гуэр. Абы фэкъихун нэфс жеӏэ абы теухуауэ. Фэкъихун нэфсыр псэкӏэ фикъ и псэм, зи псэм фикъыр хэтщ жиӏэурэ, и псэм нэсауэ мызэуэду зэрыбауэм хуэдэу фикъри хэтым мызэуэду хъуа цӏыху жиӏэурэ. Абы нэса фикъыр зэрыхуейм хуэдэу къегъэсэбэп, е нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, зэрыщытынум хуэдэу къегъэсэбэп. Зы щӏэныгъэлӏ гуэр теухуауэ жаӏэ фикъхыр мыдэ хупцӏынэр зэрыхуейм хуэдэу, цӏыхубзым зэрызэригъакӏуэм хуэдэу зэригъакӏуэ мэхъу жаӏэ, апхуэдизкӏэ фӏыуэ хищӏыкӏыу мэхъури. Имам Ахьмэд, рахьимэхуллах, мис моду щытын хуей утыкум ит цӏыхур жери икӏи абы и псалъэуи куэдрэ къагъэсэбэп а щӏэныгъэлӏхэм. Псом япэ дыдэ иту къыхегъэщ нейт иӏэн хуейщ. Лӏо нейтым къригъэкӏыр? А? Нейт иӏэн хуейм къригъэкӏыр. Зыгуэр щыжиӏэным дей Алыхьым и цӏэкӏэ жиӏэн жиӏэурэ, Алыхьым и арэзыныгъэ къилъыхъуэу, цӏыхухэм я арэзыныгъэ къимылъыхъуэу, цӏыхухэм я дей модэ къысхужаӏэнущ, модэ цӏэ къысфӏащынущ, модэ фэ къызэплъынущ жиӏэу мис ахэр зэримыгъэзахуэу Алыхьым дежкӏэ гупсысэу мис ауэдэу щытынущ. Ауэдэу щыту щытмэ, и псалъэм нур тету, нур къытепсэм хуэдэу мис ауэдэу щытынущ абы цӏыху. Нэгъуэщӏыр жиӏэр, зэпӏэзэрыту, хэлъа дахэжу щымыту, тэмакъкӏыхьу, мис ауэдэу, мис ауэдэу щытын. Ар и хьэл, и хьэл-щэныр зэтету щытын жиӏэурэ, ауэдэу щымыту щыту щытмэ, абы дзыхь хуэпщӏ хъунукъым, абы щытмэ, и дуней тетыкӏэр апхуэдэу щытмэ, и дин зехьэкӏэри, и фэтуэ тыкӏэри апхуэдэу щытыну абы. Нэгъуэщӏыр лӏо жиӏэр. А щӏэныгъэ бгъэдэлъыр лъэ быдэкӏэ хэтын, ауэ еджа къудей мыхъуу занщӏэу шэч къихьыжу упщӏэ кърату щытмэ, а зытетым тришыну мис апхуэдэу мыдэ мылым тету щытмэ, абы и дзыхь хуэпщӏ мыхъуну ара. Жеӏэ, къоуври къотӏысри къыбжеӏэ, ауэ упщӏэ гуэр зэрепту, моду щэ, моду щэ жыпӏэу щытмэ, занщӏэу шэч къехьыж жиӏэм теухуауэ. Абы и щӏэныгъэр и пӏэ имыувауэ ара иджырикӏи. Нэгъуэщӏ шэртӏ жеӏэ, ӏэмал имыӏэу хэлъын хуейуэ фэтуа зытым. Зыхурикъужу щытын жаӏэ, зыхурикъужу. Сыт абы къикӏыр? Абы къикӏыр цӏыхухэм яхуэмыныкъуэу щытын хуей жиӏэу, мылъку теухуауэ. Мылъку теухуауэ цӏыхухэм яхуэмыныкъуэу щытын, яхуэныкъуэ хъууэ щыту щытмэ, цӏыхухэм яшхынущ, ягъэныщкӏунущ. Дауэ зэрагъэныщкӏунур, зэрашхынур? А? Мис а мылъкум теухуауэ къагъэсэбэпыну, зытришыну, мылъку гуэр къыхуагъэлъагъуэ, нэгъуэщӏ къыхуагъэлъагъуэрэ езыхэр зыхуейр жрагъэӏэну. Етхуанэрей шэртӏу имам Ахьмэд рахьимэхуллахь къыхигъэщыр цӏыхухэр ицӏыхун. Цӏыхухэм я псэукӏэ, я псэлъэкӏэ, я зэхэтыкӏэ, я ӏуэху щӏэкӏэ, я бзаджагъэ, я нэгъуэщӏ мис ахэр хищӏыкӏын. Мис ахэр хищӏыкӏын. Ар ара? Ауэ абы щӏыгъужу имам аш-Шатиби фощӏэ ар хэтми. Ара? Хэт аш-Шатиби? Хэт ар зыцӏыхур? Зыри къыхэс ар зыцӏыху. Ар зэ-тӏэу къызэрыхэдгъэщар абы и цӏэр. Фымыцӏыхужуракъым, къыфхуэмыщӏэж. Хьэуэ, мухьэддис. Ар, а? Мэкъасыдым теухуауэ пщӏэжыр. Мис а мэкъасыд аш-шэрихьэ тепсэлъыхьын. Абыкӏэ япэ дыдэ зи цӏэ къыхэщыр щӏэныгъэлӏышхуэра. Мис абы щӏэныгъэр къызыбгъэдахыр жери икӏи и тхылъ Аль-Муафакъатым мыхьэр мыхьэр жери, мыуштахэм щыщ гуэри хэтщ, ауэ абы хэмыт гуэри хэтщ. Щӏэныгъэр къызыбгъэдах цӏыхур япэрауэ щӏэныгъэ зэрызэгъэгъуэтыр е тхылъкӏэ зэбгъэгъуэтынщ, е зыгуэрым уригъэджэнущ. Тхылъыр къапщтэу щытмэ, зомыгъэгъуэтыфыну акъылкӏэ уегупсысу щытмэ, тхылъым къыпхуихынущ щӏэныгъэр. Ауэ акъыл къудейкӏэ уемыгупсысу къэхъум, къекӏуэкӏым тепщӏыхьу щытмэ, щӏэныгъэр тхылъым кърахауэ щыӏэ. Щыӏэкъым абы цӏыху. Тхылъым кърихауэ мис мыбы щӏэныгъэлӏ къыхэкӏащ, жаӏэу ауэдэ щыӏэкъым. Абы къикӏыр сыт? Къэнэжыр сыт? Щӏэныгъэлӏхэм къабгъэдэпхынра щӏэныгъэр? Сыт жаӏэу щытар? Щӏэныгъэр цӏыхухэм я гум илъу щытащ, я гум илъу, я бзэм телъу мис ауэдурэ къекӏуэкӏыурэ, ар тхылъ кӏуэцӏым ихуащ жаӏэ. Мис сахьабэхэм я зэманым тхылъ щыӏакъым ауэдэра, табиинхэм я зэманым тхылъ щыӏакъым, иужькӏэ тхылъ нэхъ щыӏэу хъуа. Мис абыхэм жаӏэу щытар тхылъхэм ихуащ жаӏэ. Тхылъхэм ихуамэ, абыкӏэ зэфӏэкӏынура а ӏуэхур? Хьэуэ, абыкӏэ сыт къыпытыр абы? Ауэ а тхылъхэм ихуам и ӏункӏыбзэр щӏэныгъэлӏхэм къахуэнащ жаӏэ. Абыхэм къыхузэӏуамыхауэ а тхылъри къыбгурыӏуэнукъым. Абы къикӏыр щӏэныгъэлӏхэм дэ псори къыдатыжащ, дэ фэдмыгъащӏэмэ, зыри къыфхуэщӏэнукъым, тхылъ фемыджэ, тхылъ феджэми, зыри мыхьэнэ иӏэкъым, жаӏэу ара? Ара абы къикӏыр? Ар щыӏэщ, ар сектэ, мис апхуэдэу зыри зыхамыгъэхьэу, езым я нэхъыжьым псори ищӏэу, псори къыгурыӏуэу, мыдрейхэр абы я нэр уфӏыцӏауэ едэӏуэн хуейуэ мис апхуэдэу, ауэдэу зэрызэхэтыр. Ауэдэу щыткъым дэ ди диныр Алыхьым и шыкуркӏэ, ауэ мыбы къикӏыр. Сыт абы къикӏыр? Ухуэхьэзыру щытмэ, упсалъэ, ухуэмыхьэзыру щытмэ, умыпсалъэ жиӏэурэ, ахэр здынэсам уэри унэсыфыну, ауэ еджэ, егугъу, уи гугъуехьыр ехьэлӏэ жиӏэурэ. Мис апхуэдэу щӏэныгъэлӏхэм щӏэныгъэр къабгъэдихауэ щытын хуейщ. Мис ар абыхэм къазэрыбгъэдихар, и щӏэныгъэри зыщӏыпӏэ здынэсар, мис мыбыхэм къыбгуригъэӏуэнущ. Япэрауэ, а щӏэныгъэ зытепсэлъыхьыр и лъабжьэхэр фӏыуэ ищӏэн, лъабжьэ къызыхахар фӏыуэ ищӏэн. Етӏуанэрауэ, а къыхихар хужыӏэу щытын хуей цӏыхум ябгъэдилъхьэфу. Цӏыху щыӏэ и щхьэм куэд илъу. И гум куэд илъу, ауэ ар и гум илъри, и щхьэм илъыр хужымыӏэу тэмэму цӏыхум ябгъэдимылъхьэфу. Аращи, ар бгъэдимылъхьэфу щыщытмэ, тэмэму къыгурымыӏуауэрэ е хуэмыхьэзырурэ. Ещанэрауэ, псалъэ жиӏэм нэгъуэщӏ зыгуэри къытепщӏыкӏыжынкӏэ хъун абы. Мыуэду щэ, мыуэду щэ жиӏэурэ упщӏэ къыхэкӏыжынкӏэ хъунущи, а упщӏэхэми жэуапыр ищӏу щытын хуей, еплӏанэрауэ, зыгуэркӏэ шубхьэт гуэр, гурыщхъуэ къозыгъэхь гуэр а жиӏэм теухуауэ къыбгъэдалъхьэу къыжраӏэу щытмэ, абы и жэуапыр ищӏэн хуей. Ар сыт хуэдэ щӏэныгъэми щытщ ар апхуэдэу, мыбы и закъуэ. Мис а иджыпсту жытӏа шэртхэр, Шатӏибий къыхигъэща шэртхэр щӏэныгъэлӏхэм яхэлъа, яхэлъ жыпӏэу щытмэ, яхэлъ. Иплъэж абыхэм икӏи дэтхэнэ щӏэныгъэлӏми ар хэлъщ. Ауэ щымыуэу щытын хуей щӏэныгъэлӏ. Щыуагъэ гуэр ӏэщӏэкӏмэ, хьэуэ, ар щӏэныгъэлӏкъым. Жыпӏэфыну? Жыпӏэфынукъым, атӏэ щыуагъэм зыри щыхъума, щыуагъэм щыхъумауэ щытын хуейщ шэрту къахь. Итӏанэ нэщэнэ гуэрхэр иӏэщи щӏэныгъэлӏ. Лӏо нэщэнэхэр? Жиӏэмрэ ищӏэмрэ зэтехуэу щытын. Жиӏэмрэ ищӏэм. Уэ къыбжиӏамрэ пщэдей дэплъагъужмэ зэтехуэу щытын. Мис а нетӏэ жыхуэтӏа фискъ, фасикъ жыхуиӏар мис апхуэдэу щымытын жиӏэурэ. Етӏуанэрауэ, щӏэныгъэлӏхэм ирагъэджауэ, ягъэсауэ, абыхэм ябгъэдэсауэ, зэман дигъэкӏуауэ мис апхуэдэу щытын. Мис абыкӏэ псом япэ дыдэу дэ ди щапхъэр сэхьабэхэращ, Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам зэрыбгъэдэсахэр, зэман куэд зэрыдагъэкӏуахэр, сыт къыбгъэдэкӏми зэрагъащӏэу, сыт къыбгъэдэкӏми зыхалъхьэми мис апхуэдэу зэрыбгъэдэтахэр. Уеблэмэ къагурымыӏуэу щытми зыгуэр, зыгуэр къагурымыӏуэу щытми икӏи абы щхьа къамыгъанэу едаӏуэу зэрыщытахэр. Зыгуэркӏэ зыщӏыпӏэ дей апхуэдэ гуэр щыуагъэ гуэр яӏэщӏэкӏамэ, мис а къыгурымыӏуэныгъэм теухуауэ абы хущӏегъуэжу зэрыщытахэр. Мис а Хьудейбием щыгъуэ Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам акъдыр щитхам щыгъуэ мо мушрикхэм щагурыӏуам, Умар радиаллаху анху къэувауэ щытаӏэ, модэу дэ дыщыпэжкӏэ, дэ хьэкъым дыщытеткӏэ, мыпхуэдэу щхьэ зыкъэпудыжрэ, ди динри щхьэ дыкъэпудрэ жиӏэу мис апхуэдэу. Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам уеблэмэ зыпэщӏисэжын ӏуэхур нэсауэ щыта абы. Фощӏэ хъыбарыр, абдей къекӏуэкӏа. Ар егъэлеяуэ дерсышхуэ зыхэлъ, губзыгъагъэшхуэ куэд зыхэлъ хъыбарщ ар. Тхылъ, хьэдис тхылъхэм итщ ар. Мис абы теухуауэ Умар лӏо жиӏэт, абы лъандэрэ сэдэкъэ сотыж жиӏэт Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам мис ауэдэ сызэрепсэлъам щхьэкӏэ жиӏэри. Икӏи зэрыщыуари наӏуэ къэхъужа, а Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам дей ищӏар нэхъ зэрыпэжри къагурыӏуэжащ. Абы ещхьу мы Шатӏибий дыдэ къыхегъэщ нэгъуэщӏыпӏэхэм и дей мис ауэдэу уезыгъаджэм, щӏэныгъэ зыбгъэдэлъым зыгуэр къыщыбгъэдэпхкӏэ къыбгурымыӏуэ гуэр жиӏэу щытмэ, занщӏэу зыпэщӏэпсэж зэрымыхъунур. Абы и щапхъэу къехь Мусэрэ Хъидыррэ щызэхуэзам щыгъуэ Мусэ алейхи сэлам къыгурымыӏуэу куэд ищӏаӏэ Хъидырым. Ауэдэу щэ, щэ ищӏэри абы адэкӏэ хуэтыжыжа. Абдежым дей Хъыдыр афӏэкӏа уэрэ сэрэ дызэгъусэфынукъым, жери икӏи ӏуэхур къыщынэжауэ щыта. Дэ дызыхуейр Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам лӏо жиӏат абы щыгъуэ, Мусэ алейхи сэлам тӏэкӏу зыхуигъэшэчами, иджыри ӏэджэ къэтщӏэнут, жиӏат. ӏэджэ, ӏэджэ гъэщӏэгъуэни къэтщӏэнут, жиӏат. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр Мусэ алейхи сэлам тӏэкӏу епӏэщӏэкӏауэра, ауэдэу ищӏэн хуэмеяуэра? Нэгъуэщӏ абы и щапхъэу Шатӏибий къехь, мис а Иблис нэлатым ищӏар, Аллаху Тэхьэлэ мыбы щхьэщэ хуэфщӏ щыжиӏэм, Адэм алейхи сэлам ехьэлӏауэ, дауэ сэ абы щхьэщэ зэрыхуэсщӏынур, сэ сынэхъ лъапӏэ, абы нэхърэ сэ мафӏэм сыкъыхебгъэщӏыкӏа, ари ӏэткъым къыхебгъэщӏыкӏауэ ара щыжиӏэм, мис къемэт махуэм хъухукӏэ и нэлатыр, Аллахьым и нэлатыр. къытехуар зэрызэфӏищӏысэжам щхьэкӏэ. Абы и щапхъэу къехь аш-Шатӏиби а Къурӏэным Аль-Бакъарэ сурэм, Аль-Бакъарэ сурэр щӏыфӏащыжар Бакъарэм и хъыбар хэтщ ара, жэмым и хъыбар хэтщ ара, а жэмым и хъыбар жэм фукӏын хуейщ жиӏэу Мусэ алейхи сэлам къащыжриӏам, сыт хуэдэ жэм дауэду зэрыщытыр, и фэр дауэду, нэгъуэщӏыр дауэду жаӏэурэ, ныкъуакъуэурэ, ныкъуакъуэурэ, ныкъуакъуэурэ Аллахьми а зэныкъуакъуэм щхьэкӏэ я ӏуэхур нэхъ хьэлъэ ищӏа, ара? Мис ар абы и щапхъэ. Абы и щапхъэу къехь аш-Шатӏиби рахьимэхуллах цӏыху бегъымбар алейхи сэлату уэсселам и псэ еджэу щытелъым щыгъуэ, мыдэ зы тхылъымпӏэ къысхуэфхьи, зыгуэр фхуэстхыну жиӏащ. А фхуэстхынум иужькӏэ фэ зэи фыгъуэщэнукъым, жиӏа. Зэи фыщыуэнукъым, жиӏа. Арати, зэрызехьэхэм щӏадза, зэдауэу щӏадзащ сэхьабэхэр. Хэти бегъымбар алейхи сэлату сымаджэ, сымаджэ хьэлъэ, жысӏар и ӏуэхум, нэгъуэщӏ мыс жаӏэу, мис ауэдурэ зэныкъуэкъуу щыщӏадзэм алейхи сэлату уэсселам къигъэнэжауэ щыта а ӏуэхур. Дэ фхуэстхынум жиӏэкӏэ. Абы и щапхъэ бегъымбар алейхи сэлату уэсселам ӏэнэм пэрысу мэл яшхыу щысу сэхьабэхэм ящыщ зым мэлым и блатхьэ къызэт жерикӏи, ар фӏэфӏу щыта алейхи сэлату уэсселам иритащ, мэ жери хуишиящ. Иджыри къызэт жерикӏи хуишиящ. Иджыри къызэт жери щыжиӏэм, алейхи сэлату уэсселам мо сэхьабэм мэлым блатхьэ дапщэ иӏэ жиӏащ. Тӏу иӏэ, дауэ дапщэ уэстын? Тӏэу уэста дапщэ? Ауэ нэхъыбэ уэстыфынукъым щыжиӏэм, бегъымбар алейхи сэлату уэсселам жиӏауэ щыта, абдей тхьэ триӏуэу. А жыпӏар жумыӏатэмэ, сыноупщӏыхукӏэ, къызэт жысӏэхукӏэ къызэптыфынут, жиӏа, къызэптыфынут. Абы и щапхъэ Алий радиаллаху анхум жиӏэжар бегъымбар алейхи сэлату уэсселам жэщ гуэрым къытхыхьэри, сэрэ Фатимэрэ, Фатимэ и щхьэгъусэтэӏэ, дыкъигъэушар нэмэз яригъэщӏыну, псапэ нэмэз жэщым яригъэщӏыну. Арати, сэ сыкъызэфӏэтӏысхьащ, си нэм сыщӏэӏуэтыхьу, сытхьэусыхыу. Дэ жиӏа Алыхьым дыкъыщигъэушым дей, щиухам дей тщӏыуращ жиӏа нэмэз. Анэдэлъхубзэкӏэ дыкъагъэушурэ дагъэщӏу десаӏым. Дыкъоушри дыкъыщыушам дей тхуэщӏу тщӏыуращ жиӏа Алий радиаллаху анху. Арати, бегъымбар алейхи сэлату уэсселам зыри жимыӏэу къэтэджри щӏэкӏыжауэ щыта. Мис мыпхуэдэ аятыр къеджэурэ. Цӏыхур дэуэныр фӏэфӏщ жери. Дэуэныр, ныкъуэкъуэныр фӏэфӏщ жери. Саид ибн Мусэйиб а щӏэныгъэлӏышхуэр фощӏэ. Абы и адэшхуэм теухуауэ и адэшхуэм Хьэзэн и цӏэу щыта. Мис ар бегъымбар алейхи сэлату уэсселам дей къэкӏуауэ, уи цӏэр сыт жери еупщӏати, Хьэзэн жиӏа. Хьэзэныр цӏыху пхъашэра, цӏыху быдэ пхъашэу щытра. Арати, Уэ у-Хьэзэнкъым жиӏа, атӏэ уэ у-Сэхьлщ жиӏа. Сэхьлыр цӏыху тыншра, цӏыху щабэу тыншу щытра. Арати, мо Хьэзэн къэпсалъэри, сэ си адэм къысфӏища цӏэр схъуэжынукъым жиӏа. Къыщысфӏищакӏэ, ауэдэ щрырет щыжиӏэм, дэ щрырет жерикӏи, ауэдэу къигъэнауэ щыта. Ауэ Саид лӏо жиӏэм, абы лъандэрэ а пхъашагъэ, быдагъэ къытхэнащ си гугъэщ жиӏа, тхэлъщ жиӏат. Мис ари а ныкъуэкъуэным къыхэкӏауэра. Аят къэтхьа, хьэдис къэтхьа абы ехьэлӏауэ цӏыхум ягъэунэхуа я нэгум щӏэкӏа къапщтэу щытмэ, ар ауэдэ дыдэу щытщи, щӏэныгъэлӏым, уезыгъаджэм уеныкъуэкъуу щытмэ, уеныкъуэкъуу къищӏу щытмэ, и щӏэныгъэр къыбгъэдилъхьэну е псори къыбжиӏэну ибзыщӏынуракъым зыгуэр, ауэ нэхъыбэжи нэхъыфӏыжи къыбжиӏэфынут абы, ауэ и щхьэм телъыр зыщ, нэхъ мащӏэ къыбжиӏэу абыкӏэ зэфӏигъэкӏыну уеныкъуэкъуу къищӏу щытмэ. Имам Малик рахьимэхуллах упщӏэхэр и жагъуэу щытащ, а упщӏэхэр куэд щащӏам дей къэувыӏэжу къикӏыжу щытащ. Мис абы щхьа нэхъ щӏалэ гуэр е жыжьэ къикӏа гуэр къакӏуэрэ еупщӏмэ нэхъ яфӏэфӏу щытащ. Имам Малик иригъаджэ. Мис апхуэдэу Асад ибн Фурат жери жыжьэ къикӏауэ, мис ар ирагъэупщӏт Имам Малик. Ирагъэупщӏти, жэуап къита иужькӏэ, нтӏэ мыуэду хъумэ, дауэду жаӏэурэ упщӏэ къыпыт къыгуэтхэр ирагъэтыжти, къэувыӏэжыт иджы, бэяужыт жери яжриӏауэ щыта. Моду хъумэ-щэ, моду хъумэ-щэ жиӏа, ауэду уеджэну ухуеймэ, кӏуэи мо Ирак лъэныкъуэмкӏэ щеджэ жиӏащ. Арат зыфӏэфӏыр, мис ауэдэ еджэкӏэ зиӏэри, кӏуэи абыкӏэ щеджэ жерикӏи. Ар щапхъэу къехь Шатӏиби. Къыщӏихьыр сыт? Къыщӏихьыр мис ауэдэ дилъагъуу къэувыӏэжакъым. Мис ауэдэ ныкъуэкъуэн хэмыту, тэмэм цӏыкӏуу дахэу ӏэдэбу еупщӏатэмэ, къыжриӏэнут. Аращи, щӏэныгъэлӏым дзыхь хуэпщӏ хъуну мис ауэдэу и щӏэныгъэмкӏэ шэч хыумыхьэу мис ауэдэу щыту щытмэ, уедэӏуэн хуейуэ зыпэщӏомысэжу, уемыныкъуэкъуу. Псом хуэмыдэу а ныкъуэкъуэр, а дауэр щӏэныгъэлӏыр игъэпудыну мис ауэдэ мурад гуэр иӏэу, ауэдэ гуэр и гум илъу къапщӏэу щытмэ, абы и ӏуэхур нэхъ шынагъуэж, абы ехьэлӏауэ зы хъыбар гуэр къахь Зияд жерикӏи щыӏа зы унафэщӏ гуэр Иракымкӏэ. Ар махуэ гуэрым цӏыхум къахыхьа дыжыни цӏыхухэр зэхуишэс. Къахэувэри къажриӏауэ щыта, Ныджэбэ сэ мы ӏуэхугъуищым сегупсыса, а сызэгупсысар иджыпсту вжесӏэжыну сыхуейщ, жери. Апхуэдэ ӏуэхугъуищ, мис мы цӏыху лӏэужьыгъуищ жиӏам мы гупищыр, ауэдэ щыӏэзи, абыхэм яхуэфащэ пщӏэ ямыгъуэту щытмэ, цӏыхухэм я ӏуэхур хъунукъым, жиӏа зыщӏыпӏи нэсыну. Хэт а щыр? Щӏэныгъэ зыбгъэдэлъ, ныбжь зиӏэ, пщӏэ зиӏэхэр, жиӏа, пщӏэ зиӏэхэр. Мис а щыр. Я пщӏэр егъэгъуэтын хуейщ, жиӏа. Армырауэ, абыхэм зыгуэр япэпсэлъэжауэ сэ къыслъэӏэсыжмэ, жиӏа. Щӏэныгъэлӏхэр къигъэщ, щӏэныгъэлӏым пэпсэлъэжа зыгуэр сэ къыслъэӏэсыжмэ, жиӏа. Абы тезыр тезмылъхьэу, хуэфащэ езмыщӏу къэзгъэнэнукъым, жиӏа. Нэхъыжьыр пэпсэлъэжауэ зыгуэр сэ къысӏэрыхьу щытмэ, сылъигъэсыжмэ, абыи тезыр тезмылъхьэу къэзгъэнэнукъым, жиӏа. Мыдкӏэ Пщӏэ зиӏэ цӏыху, ауэдэ гуэрми зыгуэр хуэмыфащэ е зыхэса къысӏэрыхьэу щытмэ, абыи хуэзгъэгъунукъым, жери. Лӏэурэ къыщӏиӏэр, ар щӏыжиӏэр ахьэра, мис ауэдэ цӏыхухьэрэ жэмыхьэтыр жэмыхьэт зыщӏыжри, гупыр гуп зыщӏыжри, лъэпкъыр лъэпкъ зыщӏыжри. Ахэм пщӏэ ямыӏэу щытмэ, зыми пщӏэ яӏэжыну. Ара Лукъмани и хъыбархэм къыхощыж, ара и уэсятхэм, и ущиехэм ящыщщ и щӏалэм жриӏэу. Щӏэныгъэлӏхэм уемыдауэ, жери, уемыдауэ, щӏэныгъэлӏхэм уедауэу щытмэ, пщӏэ къыпхуамыщӏыжу ухъуну, я щӏэныгъэри къыббгъэдалъхьэну. Нэгъуэщӏ щапхъи къэпхь хъуну мыбдежым дей. Щӏэныгъэлӏым ущыбгъэдэсым дей сэ зыгуэр жысӏэу зэхезгъэхащ жумыӏэу. Езым жиӏэм нэхъ узэредэӏуэн ехьэлӏар. Ауэ пщӏэр зыщӏыпӏи кӏуэнукъым, а? Ауэ пщӏэр зыщӏыпӏи кӏуэнукъым, ауэ абы жиӏэу зыгуэр зэхэсхащ, сэ сымыщӏэу зыгуэр къыбгъэдэсхащ, жыпӏэу мис апхуэдэ гупсысэм узэрихуэн хуейщ. Ауэ дэ къытщыщӏ, дэ къытщыщӏыр куэдым къытщощӏ, щӏэныгъэлӏым еджам дыщыбгъэдэсым дей, дэ зыгуэрхэр жытӏарэт, зыгуэрхэр дэ зэрытщӏэр къыгурыдгъэӏуарэт жытӏэу мис апхуэдэу дыщыт. Ауэ жызори, а дэ дэ тщӏэр кӏуэнукъым, дэ дымыщӏэм хэдгъахъуэм нэхъыфӏщ. Ар Щатӏиби и псалъэм къытекӏыжауэ, нэгъуэщӏуи фэтуа къызыбгъэдэпх хъуну цӏыхум и нэщэнэхэм щыщщ жерикӏи Щатӏиби сыт хуэдэ мэзхьэбу щыта, Малики мэзхьэбу щыта, абы щхьэкӏэ нэхъыбэу щапхъэу къихьыр имам Малик, рахьимахуллах. Имам Малик зыгуэр къеупщӏамэ, егъэлеяуэ тегузэвыхьу, тешыныхьу щыта жэуапым. Мис арикӏи а фэтуа къызыбгъэдэпх хъунухэм я нэщэнэу жиӏэурэ а Щатӏиби. Упщӏэ къызатри, жи, а упщӏэ къызатам симыгъэжейуэ, симыгъашхэу мис ауэдэу сохъу сэ, жиӏауэ щыта имам Малик. Арати, уэ зыгуэр щыжыпӏэм и дей а жыпӏар мыдэ нывэм къыхаӏукӏам хуэдэу мис ауэдэу цӏыхухэм ялъоӏэс. Зрагъащӏэ, яхъумэ, жери щыжраӏэм, ауэдэу щыту щытмэ, сэри модрейм хуэдэу сыщытын хуейщ, жиӏащ. Дауэдэу? Сыгузавэу, сыгузавэу. Модиз илъэс хъуауэ мыуэдэ упщӏэм согупсысри, иджыри къыздэсым тэмэму си жэуапыр зытезухуэфакъым, жиӏэ зы упщӏэ гуэр ехьэлӏауэ имам Малик. Мис ар а Щатӏиби къытхуихьурэ цӏыху еджам и хьэлхэм щыщ зыгуэр. Зыгуэр къеупщӏа иужькӏэ занщӏэу жэуап иримыту къытегъэзэж, иджыри зэ къэкӏуэж, зэ къыщӏэупщӏэж, зэ сегъэгупсыс жиӏэу. Мис ауэдэуи щыӏуигъэкӏыжа куэдрэ къэхъуа. Жиӏэр сыт? Сэ мы упщӏэхэм ехьэлӏауэ зы махуэ гуэр къэсыну, зы махуэ гуэр къэхъунуи. А махуэм щхьэ согузавэ, жиӏэу. Упщӏэ къратмэ, имам Малик, рахьимэхуллах, и хьэл псалъэм щыщ и щхьэр ирихьэхыу щытауэ. И щхьэр ирихьэхыурэ зыгуэрхэр къеӏущэщу щыскӏэ духьэ ищӏ. Мо упщӏэм и жэуапыр Алыхьым къыжьэдилъхьэн щхьа. И зиплъыхьтэ, ижьымкӏи плъэтэкъым, сэмэгумкӏи плъэтэкъым, и фэми зихъуэжт. Жиӏэр сытыт? Ма ша Аллах, ла къууэтэ илла биллах жиӏэ псалъэр куэдрэ къытригъэзэжурэ жиӏэрт, Алыхьым къыдиӏыгъыну щыгугъыу. Упщӏэ тхущӏ къратати, зэгуэрым абы щыщу закъуэм фӏэкӏа и жэуап иритакъым. Жиӏэр сытыт? Зыгуэркӏэ зыгуэр къоупщӏмэ, абы жэуап ептын ипэкӏэ, жэнэтми жыхьэнэмэми убгъэдагъэувауэ уи нэгу къыщӏэгъэхьэ, жиӏэрт. Мыбы тэмэму есту щытмэ, жэнэтыр си натӏэ хъуну, хъункӏэ хъуну. Мыбы зыгуэркӏэ къыщызгъауэ щытмэ, жыхьэнэмэр си натӏэ хъункӏэ хъуну жыпӏэу мис аитӏумкӏэ плъэ укъызэрелынуми егупсыс. Лӏэжь жиӏэр, хьэлэл хьэрэм теухуауэ зыгуэр къызэупщӏмэ, абы нэхъ къыстехьэлъэ зыри щыӏэкъым. Щытмэ, мыр хьэлэлщ, мыр хьэрэмщ жыпӏэу щытмэ, пыупщӏауэра? Мара Алыхьым жиӏар? Мыр Алыхьым къыпхуида, мыр Алыхьым къыпхуида, цӏыхум яжепӏэуращи, ар шынагъуэщ. Сэ сызрихьэлӏа щӏэныгъэлӏхэм яхэта упщӏэ къратауэ щытмэ, лӏэныгъэр къыщхьэщыхьам хуэдэу къыщыхъу. Ажалыр къыщхьэщыхьам хуэдэу къыщыхъу. Ауэ мы иджыпсту зэманым мыуэдэ цӏыхухэми срихьэлӏащ, зыгуэр къыдэупщӏарэт, зыгуэр жытӏарэт, жаӏэу зыми я нэ къыхуикӏыр, я нэ къыхуикӏыу щытыр. Ауэ пщэдей зи пащхьэ ихьэжыну, пщэдей я нэгум щӏэкӏыжыну, ар абы егупсысу щытатэмэ, ауэдэу щытынутэкъым. Умар ибн Хъэттаб, Али, мыдрей сахьабэхэм я нэхъыфӏ дыдэхэми, лӏэщӏыгъуэ нэхъыфӏ дыдэ псом япэ ищахэм, псом нэхъыфӏ жаӏэу хэщэм, упщӏэ гуэр къыбгъэдалъхьэмэ, псори зэхуашэсрэ, нэхъ щӏэныгъэлӏхэр зэхуашэсрэ ечэнджэщу, зыр зым ечэнджэщыжу мис ауэдэу щыта. Ауэ дэ ди зэманым фэтуа птыныр, динкӏэ жэуап гуэр зыгуэрым ептыныр, абыкӏэ зэрагъэщӏагъуэу хъуар. Мис ауэдэ зэрыхъуам къыхэкӏкӏи, щӏэныгъэм щыщу Алыхьым къабгъэдилъхьэри къахузэӏуихри апхуэдизщ, мис ауэдэ зэрыхъуам къыхэкӏыу. Имам Малик, рахьимахуллах, сщӏэкъым жиӏэу жиӏахэр зыхуэпхьэсыжмэ, зыхуэпхьэсыжмэ, жа зы тхылъ псо ирикъунущ ар, тхылъ псо. Модэ упщӏэ жыпӏэрэ, абы теухуауэ Имам Малик сщӏэкъым жиӏэу жиӏащ. Модэ упщӏэ жыпӏэрэ, абы теухуауэ Имам Малик сщӏэкъым жиӏащ. Зыхуэпхьэсыжмэ, тхылъ псо ирикъунущ ари, мис ауэдэу жаӏэж. Зы махуэ гуэрым къеупщӏат зыгуэри, сщӏэкъым щыжиӏэм, умыщӏэмэ хэт зыщӏэр жери, модрейм щыжиӏэм къэгубжьауэ щыта имам Малик. Сэ сэ сымыщӏэмэ хэт зыщӏэр жыпӏэну, уэ сэ сыкъэпцӏыхурэ, сэ сызиӏысыр хэтми пщӏэуэрэ? Сыт жери тегубжьауэ щыта. Мес Ибн Умар пэтрэ сахьабэхэм ящыща, ауэдиз щӏэныгъи бгъэдэлъу щыта, сщӏэкъым жиӏэу щыжиӏа къыхуихуа цӏыхур зыгъэунэхъур зытекӏуадэркъым ар. Зыгуэру зыкъыфӏэщӏыжын, зыгуэру зыкъыщыхъужын. Цӏыхухэм я дей си пщӏэр щехуэхун жиӏэм къызэрырихуэкӏыращ жиӏар. Ауэ абы а гупсысэр пщэдей хуэдэм кӏуэдыжыну ежьэжыну цӏыхум и щхьэ къегъэпцӏэж жиӏэри. Мы хъыбарыр езгъэщӏауэ щыта имам Малик зыгуэр къеупщӏати, сщӏэкъым щыжиӏэм, ауэдэу упщӏэ хьэлъэкъым жиӏа, упщӏэ тыншт уэстар щыжиӏэм, диным тынш зыри хэлъкъым жиӏа, псом хуэмыдэу къемэт махуэм жэуап зрагъэхьыжыну упщӏэхэм ехьэлӏауэ жиӏа. Итӏанэ зэрытауэ куэдрэ жэуап итыныр, куэд жиӏэныр и жагъуэу щыта, ар зыгуэрым иригъэщт имам Малик мыдэ махъшэр зыгуэрым ирихужьауэ, зыгуэрым ирихужьауэ кърихуэкӏ махъшэм ещхь жиӏэт мис ар. Зыгуэр жысӏарэт, зыгуэрым мыхэм зыгуэр зэхезгъэхарэт жиӏэу мис ауэдэу щыт цӏыхур. Цӏыхухэр Гъуэгум джэд лӏа телъу абы теувэрэ а джэд лӏам и кӏуэцӏым джэдыкӏэ къикӏрэ, а джэдыкӏэ къикӏам и кӏуэцӏым джэджьей къикӏыжмэ, а джэджьейр ишх хъуну жери еупщӏащ имам Малик. Жэуап къритащ. Абы къимытауэ нэгъуэщӏым жэуап къитащ, абы нэхъ упщӏэ нэхъ хьэлъэ гуэрхэм жэуап итакъым. Ари къэхъун гуэрэ щӏэупщӏэжакъым, ауэдэ къэмыхъунхэм щӏэмыупщӏэ. Нэгъуэщӏ гуэри къеупщӏри, мис ауэдэу жэуап къитакъым, зыри къыжриӏатэкъыми, си упщӏэм кхъыӏэ жэуап къет щыжиӏэм, е щхьэ къыумытрэ щыжиӏэм, уи упщӏэм мыхьэнэ гуэр иӏэмэ, уэстынут жиӏащ жэуап. Зыри мыхьэнэ иӏэм мыхьэнэ гуэр зиӏэм щӏоупщӏэ жери. Нэгъуэщӏ гуэри Къурейш лъэпкъым ехьэлӏауэ къэкӏуа гуэр абыхэм утепсэлъыхьу зыри зэхэтхкъым щыжаӏэм, сэ сызытепсэлъыхьыр мыхьэнэ гуэр зиӏэращ, жиӏащ, абы апхуэдэу мыхьэнэ иӏэу къэслъытэкъым, жиӏащ. Хьэдис пэтрэ итӏанэкӏи куэд къиӏуэтэжыныр фӏэфӏу щытакъым имам Малик, къэзыӏуэтэжхэми ешхыдэу щыта, ауэдиз хьэдис къыумыӏуэтэж, ауэдиз хьэдиси жомыӏэж, уеблэмэ апхуэдиз хьэдисми уемыдаӏуэ жиӏэу щыта хьэдис пэтрэ. Ибн Уэхьб дауэ щыжиӏэр, модиз, модиз умыщӏ мы хьэдисыр, тӏэкӏу нэхъ мащӏэ щӏы щыжиӏэм, сэ мыр мыбы сыщӏедаӏуэр цӏыхухэм яжесӏэжу сыдэувэжынура? Щыжиӏэм, цӏыхум зэхихар жимыӏэжауэ къэхъуакъым, жиӏэ зэикӏ. Лӏэу щӏимыдэр хьэдисыр ауэдэу ауэдиз куэдрэ зэхихыну, куэдрэ къиӏуэтэжыну. А? Щӏимыдэр хьэдисыр ӏэджи хэт, хьэдис сахихь щыӏэ, хьэдис даиф щыӏэ, хьэдис мавдуӏ щыӏэ. Хьэдисыр пэж пэтрэ щӏэныгъэлӏхэм къамыгъэсэбэпыххэу щыӏэ ауэдэ хьэдис гуэрхэр икӏи. Къыщӏамыгъэсэбэпым щхьэусыгъуэ гуэр иӏэ. Мис ар зэхэхауэ зыщӏэр хэт? Щӏэныгъэлӏышхуэрат. Абы къинэмыщӏауэ хьэдисыр пэж пэтрэ ар зыжеӏыпхъэм жепӏэн хуей, зыжемыӏыпхъэм жумыӏэу щытын хуей. Псалъэм и хьэтыркӏэ фитнэхэм теухуауэ къэкӏуа хьэдисхэр абы къэсым жепӏэ хъуну жаӏауэ щыӏэ щӏэныгъэлӏ. Мис ауэдэу сытми мис ар зэхэзыдзым, мис ар зэхэзыгъэкӏыфыр щӏэныгъэлӏрати, нэхъ мащӏэ пщӏымэ нэхъыфӏщ жиӏэурэ. Иужьым лӏо аш-Шатӏиби жиӏэжыр, мис ауэдэ гуэрхэр зыдэплъагъу цӏыхум абы къыбгурегъаӏуэ, абы щӏэныгъэ зэрыбгъэдэлъри щӏэныгъэ къыбгъэдэпх зэрыхъунур икӏи. Армырауэ, абы нэмыса цӏыхур сыт жиӏэми, жиӏэм зыри къимыкӏыурэ, уеблэмэ пэжым техуэми, абы и пэжыр пцӏыуэ къалъытэр. Хьэдиси щыӏэ Къурӏэным теухуауэ езым и щхьэм кърихыу зыгуэр жиӏэу щытмэ, пэжым техуами, жиӏар пэжым. Пэжым техуами, жиӏар пэжым. Ани гуэныхь къехьурэ зыпэмылъэщыну зызэрипщытам къыхэкӏкӏэ. Ар хьэдису къаӏуэтэж, нэгъуэщӏ хьэдиси щыӏэ, алейхи сэлату уэсселам жиӏауэ цӏыхум фэтуа гуэр къратрэ жиӏэ къезытар, ар итыну мис ауэдэу хуэмыхьэзыру къритауэ щытмэ, абы и гуэныхьыр а къезытара зыбгъэдэлъыр жиӏэкӏэ. Уеблэмэ Къурӏэнми итщ ар, мис ауэдэу цӏыхухэр щызыгъауэм, абы и гуэныхьыр езым къехь, модрейхэм я гуэныхьыр и пщэм делъхьэ жиӏэкӏэ. Ибн аль-Къайим рахьимахуллах лӏо жиӏэр цӏыхухэр хуэмыхьэзыру щӏэныгъэ бгъэдэмылъу фэтуа езытым гуэныхь къехьри, ар абы хуэзыдэ унафэщӏхэми гуэныхь къахь. Ар абы яхуэзыдэ унафэщӏхэми гуэныхь къахь. Ибн аль-Джаузи лӏо жиӏэр унафэщӏу мис апхуэдэу ӏуэхум зыгуэр хэзылъхьэфынухэм Къамыгъэувыӏэу щыту щытмэ, гуэныхь къахь. Ар зэригъэщхьыр Бану Умэйер абы щыгъуэ абыхэм а къэралыгъуэр щыӏэгъам щыгъуэ, я тетыгъуэ щыӏам щыгъуэ, псоми хуадэу щытаӏымэ, фэтуа ятыну цӏыхухэм яхэпсэлъыхьыну. Атӏэ мыра псэлъэну хуитыр, мыдрейра псэлъэну хуитыр жаӏэу хэхауэ цӏыху хэхахэр щыӏэ. Ар зэщхьыр жи цӏыхухэр зыгуэр щӏэупщӏэу щытмэ, мы гъуэгум дэнэ уздишэр е модэм дауэдэ сызэрыкӏуэр жиӏэрэ щигъауэ щытмэ, мис ар апхуэдэу щигъауэ гъуэгущхьэм зыгуэр тету щытмэ, абы хуэбдэ зэрымыхъунум ещхьщ. Е цӏыху зи нэ къэмыплъэм, мис мыбыкӏэ къиблэр жиӏэрэ. Нэгъуэщӏыпӏэкӏэ игъазэ нэмэз иригъэщӏу щытмэ, абы ещхьщ. Е дохутыр ӏуэхум хэзымыщӏыкӏыу дохутыр цӏыху сымаджэхэм еӏэзэу утыкум иту щытмэ, ар къигъэувыӏэн хуейм зэрещхь, ещхьщ жаӏэ. Хьэнэфийхэм мис модэ муфтийм, модэ фэтуа зытым фэтуа итыну хуиткъым жаӏауэ щыӏэ. Аль-муфти аль-маджин жаӏэ абы щхьэкӏэ. Абы къикӏыр диныр къызыфӏэмыӏуэху цӏыху жиӏэурэ, цӏыхухэм хьилагъэ гуэрхэр яригъащӏэу, хьэлэлыр хьэрэм яхуищӏу, хьэрэмыр хьэлэл яхуищӏу, мис апхуэдэу апхуэдэ бзаджагъэхэм яхуезыгъасэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ абы и щапхъэу къахьыр цӏыхубзыр и лӏым къыбгъэдэкӏыжыну хуей, ауэ зэрыбгъэдэкӏыжыну щӏыкӏэр ищӏэкъым. Аращ сэ абы и хэкӏыпӏэ къыпхуэзгъуэтын жреӏэ модэ. Сыт хуэдэ хэкӏыпӏэ? Диным, диным уокӏри, риддэ жыхуаӏэр. Диныр къыбогъанэри, сэ сымуслъымэныжкъым жыбоӏэри, уи нэчыхьыр къутэнущ, жреӏэ. Хэкӏыпӏэфӏ къыхуигъуэта. Мис ар апхуэдэ муфтий напэншэхэм щыщу щапхъэ къахь. Е мис мыуэдэу пщӏыуэ щытмэ, сэджытыр къытехуэнукъым жери яжреӏэ. Сэджытыр къытехуэн щхьа илъэс текӏын хуей, нисабри илъэс текӏа иужьи нисабри ирикъуу щытын хуей. Илъэсыр къыщыблэгъам и дей а нисабри иримыкъужу тӏэкӏунитӏэ хигъэщӏу щытмэ, къытехуэжкъым сэджытыр. Ара? Ар къыптемыхуэн щхьа, кӏуэи зыгуэр къэщэхуи, къыптехуэжынукъым, зыми и гугъу къищӏынукъым жери, мис апхуэдэхэр ирегъащӏэ. Мис ар и щапхъэу къахь а бгъэпсалъэ мыхъунухэр. Мис апхуэдэу зыхуэмыфащэр утыку имытын щхьэкӏэ къахыхьэрэ ткӏийуэ къахэпсэлъыхьу щыта Умар ибн Хаттаб и щапхъэу къэпхь хъуну къахэувэри, Къурӏэным теухуауэ зыгуэр къэзыщӏэну хуейр Убай ибн Ка'б ирекӏуи иреупщӏ, жиӏа. Фараидым теухуауэ, хэт фараидыр? А? Дэ щӏэин зэракӏуэжыным ехьэлӏауэ зыгуэр къэзыщӏэну хуейр Зейд ибн Табит иреупщӏ, жиӏа, абы бгъэдырехь. Фикъхым ехьэлӏауэ, мыдрей упщӏэхэм ехьэлӏауэ зыгуэр къэзыщӏэну хуейр Муаз ибн Джэбэл бгъэдырехь, абы иреупщӏ, жиӏа. Мылъкум теухуауэ зыгуэр къэпщӏэну хуеймэ, мыбы си дей къакӏуэ, жиӏа. Сэра мылъкум и тетыр, жиӏа. Хэт зыбгъэдэлъысми къылъымысми сэ бжесӏэнщ, жиӏа. Мис апхуэдэу пыухыкӏауэ щыта щхьэж и къалэныр ищӏэж. Хьэж зэманым дей хьэжым кӏуахэр къахыхьурэ къахэкӏыу щытащ, жаӏэ. Хьэжым ехьэлӏауэ Атӏа ибн Аби Рабахь фӏэкӏа фэтуа зыми итыну хуиткъым, жиӏэу. Икӏи абы тету щыта хьэжым кӏуахэр. Ар апхуэдэу щӏащӏыр сыт? Щӏащӏыр нэгъуэщӏым зыгуэр ӏуэхум къыхилъхьэу цӏыхухэр зэхэзехуэ имыщӏын папщӏэ, фитнэ я зэхуакум къыдимыдзэн папщӏэ. Нэгъуэщӏ зыми жеӏэж, Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и мэжджытым сыщӏыхьати, зыгуэр къаджэу зэхэсхащ, мыбы и кӏуэцӏым имам Малик фӏэкӏа фэтуа итыну зыри хуиткъым, жиӏэу. Имам Малик фӏэкӏа нэгъуэщӏым фэтуа итыну хуит. Нобэ псэуа щӏэныгъэлӏхэм щыщу Бэкр ибн Абу Зейд, Бэкр ибн Абдулла Абу Зейд фоцӏыху ара? Дэнэ дей къызыхэщара? Абы и тхылъ деджа дэ. Дерс куэдей щекӏуэкӏа. Сыт хуэдэ тхылъ? Мис а псалъэ къэбгъэсэбэп мыхъуну ар. Пщӏэжрэ? Мис абы жеӏэ Аллаху Тэхьэлэ унафэ гуэр къызыбгъэдилъхьа цӏыхум и пщэ дэлъщи, ауэдэ щӏэныгъэншэу утыкум къиувэу псалъэ къызытригъэувыӏэну. Мылъку теухуауэ, узыншагъэ теухуауэ цӏыхухэм зи зэран езыгъэкӏыр къызытрагъэувыӏэн хуейуэ я пщэ дэлъщ, ар къагуроӏуэ псоми. Ауэ дин теухуауэ ар Цӏыхухэр бэлыхь хэзыдзэр къызытригъэувыӏэныр нэхъапэжщ. Къамыгъэувыӏарэ, абы къикӏыну мыхъумыщӏэр егъэлеяуэ куэдщ, абы куэд зэхуигъэхынущ. Рабиа ар-Раӏи, рахьимахуллах, и дей зыгуэр щӏыхьати, гъыуэ щысщ Рабиа. Ари гузэва, къэхъуа сыт зыгуэр, зыгуэр лӏа, дунейм ехыжа щыжаӏэм. Хьэуэ, жиӏа, аракъым, атӏэ щӏэныгъэншэ гуэрым зыгуэр къеупщӏри, жэуап иритри, абы теухуауэ зы бэлыхь гуэр къэхъуащ, жиӏа. Зы бэлыхь гуэр къэхъуа, ара мыпхуэдэу щыщытыр, жери. Мыбдежым дей фэтуа зытхэм хьэпсым нэхъ яхуэфащэщ, жиӏа, хьэпсым исхэм нэхърэ, жерикӏи, мис ар абы и псалъэу щыӏэ. Мис абы къыхэкӏкӏэ дэнэ зэманыр тщыгъупщауэ докӏуэ. Дэнэ нэса и зэманыр? Нэса зэманыр? Мис ауэдэ гуэр къэмыхъун папщӏэкӏэ, мис ауэдэ гуэр къэмыхъун папщӏэкӏэ, зы щӏыналъэ гуэрым зы еплъыкӏэ щыӏэу, зы мэзхьэбхэм, зы мэзхьэбым цӏыхухэр тету, абыкӏэ зэгурыӏуэу, зэтехуэу, ауэдэу щекӏуэкӏым и дей нэгъуэщӏ гуэр къыхэплъхьэ хъуну, цӏыхухэр зэхэзехуэ ищӏу, фитнэ хидзу, жари зы упщӏэр и жэуапу етх щӏэныгъэлӏ гуэрым. Зы еплъыкӏэ гуэр илъщ утыкум, зы мэзхьэб гуэрым тет. Абы темыхуэу зыгуэр жыпӏэ хъуну? Ар упщӏэ. Япэрауэ, а утыкум илъ еплъыкӏэр Къурӏэным, суннэм темыхуэу занщӏэу пэщӏэувэу апхуэдэ гуэру щыту щытмэ, дауикӏэ зыгуэр жыӏэн хуей, ара? Дауи еплъыкӏэ гуэр иӏэщ абы, ауэ жыӏэн хуей зыгуэр, ар къэбгъанэ хъуну. Ауэ Ауэдэ еплъыкӏи щыӏэ хъуну щыщыткӏэ щӏэныгъэлӏ жызыӏаи щыткӏэ, дэлили абы щиӏэкӏэ, щӏыналъэ къэскӏэ езым а еплъыкӏэ яӏэм тегъэтыжын хуей, цӏыхухэр зэхэзехуэ пщӏы хъуну, жеӏэ. Мыр ат-Туэйджири жери щӏэныгъэлӏ иджысту псэухэм ящыщ зыщ мы зытхыр. Лӏо жиӏэр. Абы и щапхъэу къехь имам Малик зэ жесӏэжауэ щыта а хъыбарыр. Щӏэиным теухуауэ зыгуэр къеупщӏри, Зейд ибн Сабит и фэтуа гуэр къэпхьауэ щыта мыра жери. Арати, зыщӏыпӏэ къикӏауэ зы щӏалэ щысти, Ибн Масуд Али радиаллаху анху абыхэм а упщӏэм ехьэлӏауэ лӏо жаӏа жери еупщӏа. Ауэдэу цӏыху куэдей зэхэсу щыщӏэупщӏэм, имам Малик зыгуэрхэр къыбгъэдэту щыта жаӏэ. Мис ауэдэу зы тӏэкӏу адэбыншауэ, адэбыншэу зызыщӏэхэр и пӏэ ирагъэтӏысхьэж. Арати, нащхьэ яхуищӏащ. Къыбгъэдэтхэм нащхьэ яхуищӏри икӏи мобы зыкъекӏуэкӏыр сигу ирихьым жери икӏи псынщӏэу ӏейуэ къыщылъэтри щӏэжащ, мэжджытым щӏэжащ. И тхылъри и къалэмри псори къигъанэри. Арати, и тхылъри и къалэмри псори къигъэнам, дауэ, мыбы сыт етщӏэнур жаӏэу имам Малик щеупщӏым, дахэу тепсалъэри къефшэлӏэж жиӏа, дахэкӏэ къефшэлӏэж жери, кърашэлӏэжри, къигъэтӏысри, дэнэ ущыщ жиӏа, модэм щыщ, Ирак лъэныкъуэмкӏэ къикӏауэра. Нтӏэ, а къыздикӏам хабзэ нэмысыр къыщыбгъанэу укъэкӏуауэ ара жиӏа. Хьэуэ, аракъым, сэ къэсщӏэну сыщӏэупщӏауэра, жиӏа, нэгъуэщӏ зыри сигу илъакъым. Нтӏэ, къэпщӏэнумэ, жиӏа, Али ибн Масуди теухуауэ дэ зырикӏи абы гукъанэ яхудиӏэкъым, абы ябгъэдэлъа щӏэныгъэри нэгъуэщӏри дощӏэ. Ауэ мыбдежым дей къекӏуэкӏыр а упщӏэм ехьэлӏауэ Зейд ибн Табит и еплъыкӏэращи, Мис ауэдэ гуп ущыхэхуам и дей зэхамыха гуэр ямыщӏэ гуэр къыхыумылъхьэ, жиӏа, къыхыумылъхьэ. Уэри мис ауэдэу фӏэмыфӏ гуэр къыптрамылъхьэн щхьэкӏэ, жиӏа. Аль-Къади Абу Я'ла жерикӏи хьэмбэлийхэм щӏэныгъэлӏышхуэ яӏэ. Абы и дей зыгуэр къэкӏуат ар хьэмбэли мэзхьэбым сегъаджэ жерикӏи. Ай, дэнэ укъыздикӏар, жери еупщӏа, модэм сыкъикӏа. Нтӏэ, укъыздикӏам, жиӏа, шафиӏи мэзхьэбыра нэхъ щыӏэр. Уэ иджыпсту хьэмбэли мэзхьэбыр зэбгъащӏэу абыхэм и дей укӏуэжу щытмэ, ухыхьэжу щытмэ, къэхъуну пщӏэрэ, жиӏа. Уэ уи гъусэу диныр зезыхьэу ӏибадэт зылэжьыну япэрауэ мащӏэ хъуну, жиӏа, бгъуэтыну. Итӏанэ а щӏэныгъэ зэбгъэгъуэтам теухуауэ ар зэбгъэгъуэтыжын, абыкӏэ упщӏэ, жэуап зэхуэдэу зэӏэпыпхын абдежым дей щыбгъуэтыну, жиӏа. Ещанэрауэ, псалъэмакъ цӏыхухэм я зэхуакум къыдэплъхьэнущ, жиӏа, фитнэ хэбдзэну. Аращи, Шафиӏи мэзхьэбым тет, абы уезыгъэджэн цӏыхуи къэгъуэт, жерикӏи. Къэгъуэт, теубыдэн жримыӏэу езым къриджэ нэгъуэщӏ щӏэныгъэлӏ гуэри, мыр жиӏам хуэдэу къикӏащи, Шафиӏи мэзхьэбым хуегъаджэ, жери зэуэду иутӏыпщыжауэ щыта. Мухьэммэд ибн Ибрэхьим Али Шейхъ жерикӏи, Саудием щӏэныгъэлӏышхуэ яӏар муфтийуэ. Ар псоми, псоми ди адэ, псоми ди щӏэныгъэлӏ, псоми ди шейхъ жаӏэу зэуэду и цӏэр къыхагъэщ а щӏыналъэм. Мис абы а гупсысэр хуабжьу хэлъу щыта, и цӏыхухэм яхипщэнуи хуабжьу и ӏуэху зэрихуэу щыта. Мыбы ехьэлӏауэ нэхъ еплъыкӏэ пэжу дэ къэтлъытэр мыра, ауэ цӏыхухэр зэса мыращи, а зэсам зыгуэр тегъэщӏапӏэ иӏэу щытмэ, абы къытенамэ нэхъыфӏщ, нэгъуэщӏ гуэр къыхэдмылъхьэу жиӏэу мис ауэдэу жиӏэу щыта. Цӏыхухэм яхэтщи, фӏы тщӏэн я гугъэу, фӏы ящӏэну я гум илъу, фӏы тщӏарэт жаӏэу, ауэдэ ниету зэрихуэу, ауэ я щӏэныгъэ хуримыкъуу. Я щӏэныгъэ хуримыкъуу мис ауэдэ цӏыхухэм къагурымыӏуэн гуэр къыхалъхьэ. Нэмэзитӏ зэгъусэу пщӏыным ехьэлӏауэ шэджагъуэмрэ ичындымрэ псалъэм и хьэтыркӏэ уэшхышхуэ къешха нэмэзитӏыр зэгъусэу пщӏыным ехьэлӏауэ зыгуэр еупщӏати, Мис мыр нэхъ тебгъакӏуэ хъуну абы ехьэлӏауэ, ауэ дэ ди щӏыналъэм мыра нэхъ щыӏэри, моуэдэу яжыдоӏэ. Зы щӏыналъэм и дей щыӏэ еплъыкӏэм темыхуэу зыгуэр жыпӏэу щытмэ, диным ныкъусаныгъэ гуэр къыхохьэ, псалъэмакъи цӏыхум и зэхуакум къыделъхьэ. Цӏыху къызэрыгуэкӏ щӏэныгъэншэхэри зыдэплъэну, зэупщӏыну ямыщӏыжу къонэ, зыми дзыхь хуамыщӏыжу мэхъу. Жери жиӏауэ щытар. Уеблэмэ, тӏэкӏу еджауэ щӏэныгъэ гуэр бгъэдэлъу мис абы хуитхауэ щыта. Цӏыхухэр гуитӏщхьитӏ зыщӏын упщӏэ утыкум къыумылъхьэ, ауэдэуи жэуап умыт, зэхамыха гуэр мыхэм къажомыӏэ. Зыгуэркӏэ уэ умыщӏэу щытмэ, фэтуа зытыну хуиту нэхъ цӏыху щыӏэщи, мис абы дей фыкӏуэ жыӏи, мис ауэдэу абы дей гъакӏуэ. Уэ уи щхьэ пщӏэ хуэщӏыж, уи щхьэ пщӏэ хуэпщӏыжыну ауэдэ уи щӏэныгъэр, уи акъылыр хуримыкъуу щытмэ, уэ укъэзыгъэувыӏэн гуэр къыпхуэдгъуэтынущ, жери жиӏауэ щытар. Яни ткӏийуэ укъэдгъэувыӏэнущ, жери. Ар къызыхэкӏыр сыт? Ар а псори зытещӏыхьыжар. А щӏэныгъэра псори зытещӏыхьыжар, итӏанэ цӏыхум диным пщӏэ хуащӏу, щӏэныгъэлӏхэм пщӏэ хуащӏу щыщытынури, зэуэкӏэ щыщытым дера, хабзэ гуэрым тету, зы гъуэгу гуэрым щытетым дера. Ара нобэкӏэ Алыхьым жиӏэу щытыщтмэ, мы щӏэныгъэм ехьэлӏауэ, щӏэныгъэлӏхэм ехьэлӏауэ зи иджыри зы дерс ттыжми ягъэ кӏынукъым, Алыхьым жиӏэщтмэ, дерс къакӏуэр абы тедухуэну къыщӏэкӏын, нобэ зэхэтхам и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ. Сызыщӏэупщӏэн гуэр а жытӏам теухуауэ щыӏэ? Фыжея си гугъэщ. Фи гум щӏыхьа къыщӏэкӏынщ жытӏар. Аращ дэ Алыхьым псапэ фэрихуищӏ. Саллаллаху уа саллям аля набийна Мухьэммэд, алхьэмдулиллахи раббил гӏалямин.